Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos. Lo que huele la nariz, las orejas tienen dentro, los oídos para oír y con las manos tocamos. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Y con los ojos vemos todo. Y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír. Y con las manos tocamos. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro los oídos para oír y con las manos tocamos. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír y con las manos tocamos. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír y con las manos tocamos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír y con las manos tocamos. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír y con las manos tocamos. Cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír y con las manos tocamos. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todos y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír y con las manos tocamos. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo.
y con la boca provocamos lo que huele la nariz, dos orejas en dentro para oír y los manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los oros vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tiene dentro 2 manos, 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos.
J'ai un blanc. À chaque fois, c'est au même endroit. Alors, Los 5 sentidos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo las orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas y una nariz. las orejas tienen dentro. Las orejas tienen dentro dos oídos para oír y con las manos tocamos. Vas-y, essaie. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Ahí estamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Las orejas tienen dentro 2 oídos para oír y con las manos tocamos. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 orejas y una nariz. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo. La boca probamos lo que huele la nariz y con Las orejas. y los 2 orejas. Tienen dentro. Tiene dentro para no, je sais plus la fin. Bah alors, vérifie-toi. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo... Oh merde, j'ai raté. J'ai complètement raté. Je peux recommencer. Fais pause, comme ça. Allez. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 ojos y una boca. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo
y con la boca peut... Viens après. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una nariz, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Ouais, t'as inversé. Alors c'est Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con dedos, con muchos. dedos, 2 ojos y una nariz. Eh ben, très bien. Il manque juste un peu de volume, hein. D'accord. Attends. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro Stop. À chaque fois que tu récites, Loïc, j'ai le mal de mer quand je te regarde. Voilà. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2. avec 2 ojos y una nariz. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Ok. J'ai le mal de mer. Donc, Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. parfait. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Orejas. ¿Ça commence? Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo. ¿Je peux commencer? Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo. Dos orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. C'est bien prononcé. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, Bah, il t'a montré. Hein. 2. 2 manos con muchos dedos, C'est horrible ce poème pour 2 souffler. ojos y una nariz. Y una nariz. Bon, c'est presque ça. Mais alors, oui. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2 ojos y una nariz. Los 5 sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo 2 orejas y una boca, 2 manos con muchos dedos, 2
ojos y una nariz. C'était bien. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Con los ojos vemos todo y con la boca probamos lo que huele la nariz. Los orejas tienen dentro y los oídos dos oídos para oír y con las manos Tocamos. Tocamos. Bon, bah, c'est pas mal. Alors, pour améliorer. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. C'est bien. T'as regardé? Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos, dos ojos y una nariz. Los cinco sentidos. Tenemos en nuestro cuerpo dos orejas y una boca, dos manos con muchos dedos.